Je ani bwrwi wngma tongkha, je obo hai tabuk lukurokno ang koina muchungo, obo hai je ani bwrwi wngma hai, omo hai lukurokno ang sana muchungo, omo hai tai ta wngdi, next time o obo hai no nugwi ang omo sano. Hingke bebsano bagwi tini o haino hai video update kwtal twi phaijak, hingke bebsano thumbnail title no kaham khe sai mankha ba kaham khe buji mankha tini video bo hai no. Hingke bebsong tini video wngkha belai no uanama singcha, tamni hwnba bebsong thanai salo haino hai chini bukhuk Subarani Debbarma bini bwsai asolno yakarwi haino hai kubuni chwla sikla bai khar thangmani chwng social media o dadak sidak mapli kaham kheno nukha. Hingke tini salo hingke haino hai bini Subarani Debbarmani bwsai kwcham haino hai tini Subarani Debbarmano haino hai reply rikha, tamni hwnba bebsong bini a kok samungrokno thanai salo chini bukhuk Subarani bini bwsaino kok samarokno tini bini bwsai haino hai reply rinani bagwi phaikha chini bukhuk Subarani Debbarmano. Phari hingke bebsong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o takhukni mapli bisingtwi ba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe khwnai nailaina bini bihik Subarani no bo tam hinwi sai khwnarikha tei tam hinwi sakha. Phari hingke chwng bini khukni bisingtwi eba bini mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe khwnai nailaina. Eba bebsong video ni kisa puilani simi paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Phari hingke bebsong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o takhukni bisingtwi kisa kaham khe nai nailaina. Chwng to nukha je nini logi song je bo nono kok silai tongmani, no rang riya, balti bai khitarwi bu rok mani. Obo khe bujo tei kubui kisa swrai swrai khe sai khe. Abo wngkha to, tabuk kok khe hai se, ang to bono rang riya to tongya, rang rwo, onek rwo, bono ang tabuk tang sanai, bono rang bo jephuru sanya phuru rogo phan se, ang bono rang rok yaphuru, 100, 200, 300 abo khe rwo. Bole tabuk ano kok siljakha rang riya hai hinwi. Ang bono rang tabuk rwkha yang 200, 300 rok, abo ang bono pocket khoros rwo cholna bagwi. Somoi to borokni yago to rang tongo kwrwi abo hai wngya diba? Hingke rang tongphuru khe bo rang kwrwi khe bo riya iko abo hai ta. Bono boro aswk rang hai bikhe bono aswk tonwi mano ba? Rang hajar hajar yaphurwi mono ba khe boro puturwi tonwi mano ba abo? Hingke je bo balti bai khitar bu hwnkhe abo khe bujo tei kubui. Abo every tatal, abo every tatal, ang abo kuno saisi malaya video nugwi. Ang bono je ang hamjagwi tong hinmani ang bono bo se buya kho, yak phan se riya kho. Bo bahai khe obo hai khe ano obo khe bo balti bo hai hinwi se saba bo ano. Hingke ta khe chwng nukha je bo samani bo phone je thwngya, ma khe kunu phone rok naiya hinwi samani. Abo khe bujo tei kubui ma khe. Bo phone thwngya, a kok every tatal, bo phone thwngo, bo school ni phaikhe no sida phone, sida phone. Ang bo hwnkha din salsa nugwi, nwng school ni phaikhe nwng phone thwngo, phone thwng. Nwng tam bagwi phone thwng hinwi swngkha ang bono. Nwng sida kok sana kirijago, tamo nwng ano anchwla bai kok sana kirijak hinwi sao bo. Hingke ang bo bono phone tang, bini phone tangna naimani bo, bini phone tang riya ano bo. Hingke tabuk bo to thangwi thangkha, hingke nwng khe tei waisa tamo kiphilwi bono naiphinai hinwi tong ki ang bono abo le ang gosi maliya abo, ang bono narwkliya abo. Chwrai rok no khe ma khe chwrai rok khe samthai rwna hinwi tong norok. Chwrai ang no nainai tabuk a chwrai ni je bini tabuk kosoni birmani bo ano dondi marnai. Chwrai ni dondi marnai ta naimani. Bo phone abo hai khe bo phone tangya, hai tangya hinwi samani bo bahai khe le phone tangya hwnkhe bo bahai khe kharwi thangkha. Bo phone tangya hwnkhe bo bahai khe le kharna ba. Bo phone thwngya hai thwngya hinwi sao hwnkhe. Abo kuno o kok chaya le bini abo. Bo onyo chwla bai kharani tongmani bagwino bo abo hai khe ano bo phone tang rwna saya. Bo abo phone bini abo bo ang waisa sankha phone kisa rohorgadi kisa ang kaisa daina gana samani mane bo phone tang rwna saya a jora khe bo. Phone eko ma tangya hai tangya hinwi onek sao bo. Hingke bo basla khe tatal ano hai khe kok silda bo o kung kui tongba. Bo phone se tangya khe bo ba khe bo chwla bai bo khe kharwi thangma bo am kunu kok wngkha hai diba. Bini abo onek chai bole bo ba khe ano kok silsa bo khe wngkha tongba. Bo ano onyo bwrwi bai bo kok sao hinwi hino. Ang onyo bwrwi bai kok sama se kwrwi. Ang kok sanai je hwnkhe ang bo mase bini sai sikhano bwrwi twi kharwi thangkha mo. Ang obo hai muchungya, ani bwkhao obo hai kaisa tongo uansukmani, ang bwrwi rokno twi kharna se muchungya. Ani life o bo kaisa, ani life bo kaisa tong bwle. Bo phone se tangya khe bo bahai kharkha abo si kok khe. Khe ta kaisa bo to kok silai tongkha. Je nong no ma khe nong bisina muthuya, chuki o muthuya, ha o muthuru mani abo khe bwswk jodi kuya twi rok khe. Abo hwnkhe ang bono abo kuno saya, ang bono ani ro moji thudi, moji thuya, Bo se ayang o kagwi thuwi ang bai chwrai bwsa no ko yak dukhu maja nini gana bo thuna soya hinwi ayang kagwi thuyo. Ang tamle khani ba ang aphuru, hwnkhe ang saka bono, "O do thudi." Ba chwla bai SMS thwngna bagwi bo ayang o kagwi thuyo, u ayang room o. Bo video call kok sana bagwi bo ayang thangwi thuyo. Bo ani gana thuka hwnkhe bo musu majak sini SMS rok phang khaikha hwnkhe. Bo ang bai onek kharwi thuka, bo ang bai sata kaisa hai kharwi thuka bo ang bai. Hwnkhe ang bo ayang kharwi thuka hwnkhe ang bono bakela sai mana ba. Bo ano onek kok silchaka, ang pura ei biri kun saisi ang le bwkha dukhu nangmani. Aswk kok silchaka. Nwng khe ki bono daily daily tira bu na tangwi bo kha thama khlaikha bu bu. Ang bono bumani kwrwi, ang bono je hamjagwi tongmani ang bono busu buyakho. Bo se obo hai khe ano tabuk bu hai bu hwnwi bo ano kok silchai kwlang thangkha. Khe tabukni logi song khe nono rang puisa kwrwi hinwi yakarwi thangma Rang puisa kwrwini bagwino bo ano obo hai khe yakarwi thangkha, tar mane ang bono rang puisa riyani bagwi. Ang tamle riya tongno, bo kaisa ani bwrwi bwle, ang bono rang ko riya bo tongya, ang bono rw onek rwkha. Hinkhe bo se obo hai khe rang puisa riya, hai puisa riya. Somoyo borok yago rang kwrwi, somoyo borok yago rang tongo. Abo bo kisa buji nangle bo, bomo hai borok abo. Rang riya hai riya hinwi bo saijama. Ang khe gari yang usungno pairani every hal hal wng tongo pura. Pairi mankhe ba tamo bo bai ang bai no bo bai kwrwi chalani bwle. Bo bai khe buija ba ani instrument bo iko o November maso no pairok. Instrument paikha jani se. Instrument paikha. Hwnkhe bo bai khe buija ba. Bo thangya se swkang phano ani instrument paithangkha. Bo kisa uansukna mre ani instrument paikha bo ta, bo tamo bono rang, rang bai no he rwjai swlamwi he bono chumrwi muthur ken mamlasa. Bo bai khe ano bai khe kwrang thangkha sinal jwma. Ang bono bisas khai tongo, o je ama samani, niko ni bwrwi hai hai wng tongo. Ang amano se ulta bisas khai kwrwi, bono bisas khai tongo, gundi jwmano, main raja. Bai khe, bai khe tamo ano sisa ma khe sai tong. Mane nwng tam nai nini, mane khe nini tabuk je bo to thangbaikha. Nwng tabuk tam nai nini chwraini bobiswrokni bagwi kuno. Ani bobiswrni bagwi tabuk chwraini bobiswrni bagwi ang tabuk every ang doni se nango tabuk san thangkhe. Ang tabuk chwraino nainani wngkhonani tabuk o kosto wngkhorok tabuk bo borok bujina ba. Bono ma buji ta, bono buji wngkhe asala no ma rohornai, asala siti twi siti ang san thangkhe. Asala eni bono sida moni rwi twlangma hin tongkha abo. Borok asala bono chakiri khayo hinse twlangphu. A center ni gari bai se naphaibo bono. Center bolte? Bo center o tongo asala. Rehab center da? Bo rehab center tongo asala. Khna khe chakiri khayo, private job khayo rohormani abo da, bukti abo khe. Abo bo private job khayo bo, bolte bo a bwrwino obo hai khe saka chakiri khayo, private job no khayo hinwi sao. Hwnkhe bwrwi khe chakiri khe chakiri khayo hinwi bo thangkha, eri bwkha manwi thangkha ta, tei aro rangni bagwi bo tei heavy wngya no hinkhe abo hai ta. Tar mane rang puisa phunwi twlangma kwlai khe ta bo. Nini khao khe ta uansuk mane chwla da moni rwya kha na kile buphai twi khao uansukmani. Ani bwkhao to uansukma to iko tabuk ang je jaga phano bongno ang je jaga phano dabi naio, abole ang bono dabi sarale ang bongno debo se to abo to rwi mangla kok kahai se. O satani bisingo songsodon wng phainangnai ang roibar jora naisinai roibar no last. Jodi borok phaiya hwnkhe le no buphai no. Ang chwlani mungwi case khlainai, case kotor khlai rwnai ang abo kono ang bo nurse naiya case kotor khlainai direct. Ani bihikno ani Khumulwng area o hai se bo omo hai khe eko khogwi twlang thang phung aje sira amo ta hamo kok abo.